mwadzuka bwanji nonse mauno yafika sontho ija timakupatsani za nyengo pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira chakummawa kuno komanso yofunda chakumasanaku. Tiyembekezerenso mphepo yamwera kupitirira kuomba pa nyanja zathu nthawi zina monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa ndi tonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufika mdziko muno kuchokera nyanja nchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri akwathu kuno zomwe zizozizira komanso zachinyontho chomverera ndithu moti mmawa uno zosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo ya mitambo yapatali ikupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo yozizira ya mphepo komanso ya chifunga madera ena. Kwafundanso mmawa uno kwa Ngabu komanso kunsanje ni mulingo okwanira 16 chimodzimodzinso kumangochi pamene nyengo yozizira ikupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera kuphatikizapo nyengo ya mphepo madera ena. Tiyembekezeranso nyengo ya mitambo madera ambiri a chigawo chapakati komanso madera ena a chigawo chakumpoto kwa dziko lino kuphatikizapo nyengo ya mphepo. Kutentha masanawa kwa Ngabu komanso kunsanje ni mulingo okwanira 29 koma tiyembekeze nyengo yofunda kupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Mmawa uno munali ndine Tapuwa Khwita kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo.